Mi do di video 'cause mi excited. Wi get di goat. Wi get di goat, Uncle Earl. 350,000 youths dem a sell for Mass Lou grandson. Mi nuh know weh him get goat from, but him have some big breed goat down deh, half Peruvian and half German. So him seh him a sell mi one fi 350,000. Mi tell him seh, "No, dat too dear. Gi mi my price." So him seh him a tek off something off it. So him tek off di rope and gi mi fi 300,000. Yuh understand? So yuh cannot sell mi one 3,500 pound by weekend, mi hold on pon him. Yuh understand? Miss Jasmine grandson seh him a charge mi 70,000 fi kill him and clean him up. Curry up yah so pon mi live dear. Country curry, expensive. A two five a pound up yah so. Onion, a 4 grand a pound. Scallion and dem ting deh, 6,000 dollar a pound. Everything up yah so dear. So when yuh come a Jamaica, yuh nuh need fi go up a di market. Mi wi go shopping fi yuh. 'Cause dem a go find out seh yuh a foreigner, dem a go waan put more money pon yuh and dem a thief. So mi wi do di shopping.